Yo, welcome back channel. Oke guys, ini vlog pertama kita di Amurais. Anak muda nasi, Amurais ya, bukan Amurais. Kita lagi liburan tanggal 1 Syawal yang sudah lewat. Dan baru liburan dikarenakan pekerjaan sangat banyak. Kita lembur dulu di PT pabrik tahu. Ini perkenalin, nama gue Asep Sepulo, Abi Kasep sumpah demi Allah. Dan bersama teman saya Asep Sapat, Abi Kasep sumpah ya manfaatnya. Ini kita bareng-bareng Pang Hegar yang punya Hegar yang punya Raja Peni. Ini bersama bos yang punya Gang Jogja, Gudang Jogja, Pasar Pang. Mungkin ini channel yang jelasnya konten-konten menarik seputar kehidupan sehari-hari. kadang itunya, kadangnya orangnya Sopan aja. Ini karena YouTube kan kade. Tuh gue pagi. Nanti abis ini kita mau ke pantai, mau ngojay alias swimming alias diving alias sewing. Hah? fighting. Diving. Oh, si Oke di sini kayak fighting. Ini di sana ada saudara Ajis dan Gary yang punya bandar-bandar minyak. Ini mana? Sulawesi Selatan. Mana wae ngomong itu. Oke guys, untuk lebih ramainya lagi kita ketemu di pantai. Yo, salam wasap guys.